Azul et bravo i Malki, Walid Malki, i d-yekkan i temlilit-ines tamezwarut di tilɣuɣa tamezwarut neɣ la Ligue 1, d terbaɛt-ines la JSK, u yewwi-d iswi. Akken teẓram, ici d'égaliser la JSK, niqal texṣer contre CRB. Ad s-nini, ncallah mazal lxir ar zdat. Bien sûr, Walid Malki, neḍmeɛ ad ittekki ar zdat. Tura itebbet-it-id, xaṭer acḥal ayagi ssawalen imferrǧen bac ad d-yekki di les matchs, malheureusement, ur t-id-ssikkan ara. Bien sûr, iḍelli tuɣal-d la JSK s yiswi ɣer yiswi contre CRB. D ayen i tt-yeǧǧan deg umkan amezwaru, akka tettwalim i le classement-agi s 25 n tneqqiḍin, meɛna mačči d amkan amezwaru, il est provisoire, axaṭer aṭas n trebbuyaɛ i d-yettabaɛen deffir, izemren ad d-awint, izemren ad rebḥent les matchs-nsent, ttwalim dagini. Donc, tella Lmuludya tesɛa tlata les matchs en retard, CRB tlata, le PAC sin, l'USMA rebɛa temliliyin, si snat, l'USM Xancla yiwet, Lmuludya Wehran yiwet, l'Olympique Aqbu yiwet, la JS Saoura yiwet, Lbeyyeḍ yiwet, Mustɣanem yiwet temlilit n leɛḍil. Alors, ma tḥesbeḍ akk tikini, muqlet dakini le classement, tabaɛent surtout Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA. L'USMA tesɛa 20 tneqqiḍin, alors que tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Ḥesbet ma terbeḥ-itent akkit, ça veut dire 12 tneqqiḍin, attan, donc, tlata ɣef rebɛa, ça donne 12 points, ça donne 32 points. Ad taẓ mliḥ ar zdat. Bon, ad d-nini kan akka tura, pour le moment, ayen d-yerran lwelha iḍelli, donc, d Malki, u diɣenni Ḥadid, Ḥadid i d-iqerɛen aṭas n les attaques i d-texdem CRB. Ḥadid yurar mliḥ, de plus en plus yesɛa l'assurance. Nettmenni-as, bien sûr, ad ikemmel akkagi di leqdic-ines. Ad nernu kan imahat, d tagnit lɛali, xas c'est un match nul, c'est pas une victoire, mais quand même, d tagnit lɛali, imi iḍelli iḥḍer-d temlilit-agi usleɣmay ajdid n la JSK, donc Joseph Zinnbauer, i d-yewwḍen ɣer la JSK tura yestenya leɛqed n sin iseggasen d nnefs ara yeqqim deg la JSK. Donc, avec l'objectif, bien sûr, bac akken ad yessali tarbaɛt n la JSK. Yewwi-d yid-s Zinnbauer, donc, yewwi-d yid-s yiwen n staff, les adjoints, Dragan Pajlik, Omar Adlani, deux adjoints, akked win ay yettentraînin les gardiens, Gritou Reda, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ de façon officielle di terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, yemlal-d imyuraren, ur ẓriɣ ara tteswira-agi ma ṭṭfen-tt di 5 juillet neɣ dagi di Tizi Uzzu, jbed Rebbi di 5 juillet, donc, akka tettwalim dagini, tenna-d la JSK, le coach Joseph Zinnbauer akked le staff-ines, yemlal akk d imyuraren ass n ttlata di tṣebḥit. Donc, c'est officiel. Voilà. D acu kan, ad d-nini nekkni, ama lebɣi, neḍmeɛ, yeɛni, ad yerzu Zinnbauer, ad yawi yid-s amɛiwen nniḍen i nebɣa, i tuḥwaǧ la JSK. Cfut-as, cfut-as ayen awen-id-iniɣ. Amer d-wwin Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, la JSK, ḥaca ma yeṭṭef-it lxedma anda nniḍen. Amer ad t-id-awin, d lɛali-s, sur le plan de la communication, yessen talalmanit, yessen tafransist, yessen taɛrabt, yessen taqbaylit. Amer lebɣi, d netta ara d-awin, mačči ad t-imposin, mais ad sfehmen mliḥ amek i s-qqaren, Zimbuar, belli di lfayda n la JSK, netta tamezwarut, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, c'est un accro, un accro, c'est un accro n la JSK, u d mmi-s n tmurt, dagi iḥemmel mliḥ la JSK. Donc, amer lebɣi ad t-id-awin. Balak ar zdat, nkemmel daɣen awal-iw, imḍebbren n la JSK, ma sellen-aɣ-id, ad fekkren ad t-id-rnun, c'est un troisième adjoint. Voilà, au moins ad ixeddem, en attendant, bac ad d-yini awal-is, imi ad as-yessemḥes umbeɛd Zimbuar, bla ma ferḍen fell-as, mais ad qennɛen belli di lfayda n la JSK. Donc, voilà, la JSK tewwi-d match nul acḥal iseggasen-agi i tura, ur d-tewwi ara la JSK un bon résultat dihin di Lezzayer, mačči dihin di Lezzayer kan, ula d dakini di Tizi Uzzu, illa txeṣṣer terbaɛt n la JSK zdat n CRB, tikkelt akini, donc tewwi-d match nul, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, surfut-aɣ ussan akini, donc ur nessaweḍ ara ad nexdem awal iḍelli, seg iḍelli, anda akken nwulef nettawi-d ɣef uheggi n la JSK akked d wayen d-yeḍran di les matchs, axaṭer ḍran-aɣ-id des décès, tamezwarut, une nièce, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ḥemmleɣ aṭas, tettili-yi, yelli-s n weltma tewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ǧɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Rnu-yas diɣen yewweḍ leɛfu Ṛebbi yiwen uḥbib-iw, yiwen umeddakel i ḥesbeɣ am, pratiquement am gma, wakini d Muḥend Ṭaher, Muḥend Ṭaher Lɛarabi, i tettwalim akka dakini, mmi-s n taddart-iw, meẓẓi fell-i ɛla kulli ḥal, mais nemyaqrab mliḥ. Am tineggura-yakini anda nekkini ur ttruḥuɣ ara aṭas ar taddart, nettemsawal ɛla kulli ḥal tikkelt ar tayeḍ, leɛyudat. Nekk ur ttruḥuɣ ara ar taddart, netta diɣen yeḍɛef, yuḍen ula d netta. Donc d ayen i ɣ-iferqen ddunit, wama ḥemmleɣ-t uqcic-akini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, d tagi i d ssunna.